jotono no klumkha ke ta sha jotono no haino helang supro norok jotono no ani katal video nam nam pore jog garnu sani Jodan langsung ta sha hani kadal video hingke tini hingke to bartari hingke tini ani moi tongo patno kai song ke boan do phaya ando phaye te khorso moi tongo bayang mani ke monuti ki ham sang ta ke bor ye kliwo tongo ka sa ga bin sung tini berian thanai ani moi patni ching ando phanya mo pari sung moi yor thanai ke mo shono maiti sa ki sa par ro ber ni hin tongo hingke no nai tung tini nan blog no bahanyo check kare hingke tabu ang paijak se thangra nan moi song nasing tong halamo ano ke tak thangra no nai tung nan blog na check kare uttui thang kesang nai bala ban bage sarigon phanya emne to kono kesang nai hingke kutti khata Jeng tabu khage sokpai leke ani moi songni brok tong majagabo brok yakli school dono tongo tabu khe langa jina hapni yak wasibo bo phaya kubla ke saibo maya ke moi song ke jora na phaya che ge jora dong laita obo ga gani moi kusu je tabu thana nai tu gete be ibiri sake kusu ta gan moi kusu khata ke ko yakli school bisi get ti habu thago thega bo gato school ukluk o ukluk yang di kholo brok tongo ta o jaga yakli school ani moi song tongo brok family kaisa iko brok ni cherai kaisa tongo gabo ko moi moi ni bo sabke tata hala tata tam ka no ni aya tam ngaya kekelai oyo nila aya kadang suka nona ayah keti anu kesari ya yang si Donu sari do sari nung am hande kedi nam yang nasi kaji teta hande teta nimbung tama nimbung sagadda oma suhani hande oma suhani ngadi da suhani kosi tok siri jang nan tom se kurkusi ini yang betul tay kabama pore jog garnu sani tabu ge boy ni sok pai res rok khai akui iko mai rok chalajan bage mamui soklai tongo tong bahan ke ang bisi video rok klai bali ado tamni ke kok rok salakya abo haike ke taibu ge thanga ta ke chung ta thangna bage se okhor lakya chung thangni kisa pargo ba hamui thangnani riwa chunglai tonglayo iko moi naji moi be ang suna solai sani do norang buki sauta chungno moi be marken solai hune moi kusubaya je moi kotor baita bo solai hune buki salayo ta paran borok bo sao ke chung bargo kisa habi thangnai ke moi song brok tinin thanai brok bo abunga gani cutie pai bonon bisi ke khatang su kha bugina ma phaisi tata anu khaji da tata redi fubanya tata khaigi da Jeng tabu ke sokpai laikha edisi parko bo moi sokpai tai khorok nei borok tongo ta bok ni yakni ke borok bo kisa hapthana ni hono ke ba haplaika khumlungo marke no khumrok te bo naithoto ke kaijak barjak pura kaham kaham ke hingke omo kwrija tabuk
chini borok bisi kwrwi ani par kota ang je nukmani 2-3 bar haibini o bisini bisi chin borok kwrwi bokni borok mamang nukgo hwnkhe yang pathor digi rok bo aswk tongthoklia tamoni khe twi rok sarogni bagwi yang bo twi rok sarogna nango ta hwnkhe je tabuk oro kawi guri tigini ba abo wngka khe gari driver moisong ni yang ni ta hwnkhe asuk nai nono guri nai momtwi hai wngkha nija amsi nokhor phuru khe sidang didang midang simi maya wng tongkha too mamani laisukha tabuk hwnkha khe chwng kisa wahing kanna hinui phailaijaak uasa phano ani sak ang ani sago tamtwi hai rok wngkhe tini khe tang mwklaikha kheno chaui manliya moino video khaini hinui kwlang thangjakta do amose bwkha lwk lwk wngsuko wahing kamani wahino okhorna buya bachana buya ang moisong no ano bathak rwpaigani rok hinui saya direct se bakhlai rukobor haikhe nainai ni norog nukha no video clips ebre rwngya haikhe nainai bopsa kwlai rwkha norog kaham khe nainai to taisa. Sida no mamoni suka mania hinui video clips no naisa sida no mamoni so video o kalai ana hinui tongo do angkhe ulo nainai se mamoni suka coat kaat pura leto patang thamui kya shoot rok to tan leto patang je riba hingke aro twi bai sui rwma se tebse harbik nangjak hai thangsio asukhe ma wngkha hingka khe ah jora o to borok kwrwi wngui se chasio kephano kwrwi sida chwng je dol kaisa yadi ba amsung no ta tei kebo kwrwi hingke tini khe yang khe twi sarojak yang pathor digi khe sarojak ya tini ang mane puila o khe bwsak rok saiko nungya do ulo se bwsak rok sao ulo saimannoi moisong ano thwnui akui kwlangui tabuk hingka khe borok thanglaikhা ta. Tabuk no sokbai keha berai hai akui kalaimani reason tamo wngkha bahai wngkha saiman tamjani bwkha achomsa porhai lwk lwk wngsuko wahing bwswk speed saijaman tamjani achomsa saimanliya ang aswk nako dularok bo kai phai kajak 2-3 mano kun singya ango umon bagi tamo wngkha na ma wngsuka wahai bra saimanlai okhorna naimasa yakungma haya hai wngwi wahan bra wai ulta mamoni suko video nanai wahan lete pata khaina permission okhorma hai kya tini ni video wngkhe tomsuk nung sinai hingke norog bahai nangjaka tini ni video no comment kai sanani tapokni hingke tei ani channel no subscribe khlainani tapokni hingke jotono no hor kaham phung kaham dibor kaham tata.